Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr-eu mirnae, yawqjeq yawr maqngeur. Nawq-anr dar ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr-eu, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr-eu, ngaq nae jawr bisiq lar. Dawqpae jawr mawfnya, ngaq taqbyaer dzaelar, yawqjeq nar ngar pyaer kar yaf ma. Ngar nawr cawcaw mawr mirnae, yawqjeq yawr maqgeu. Nawq-anr taef ngar mawr, poeq-eu tiqjeq-ir nawr maqkeuv. Nuima saqni ngaeqghae naeqlaf, dawqpae jawr mawfnya, ngar sheuqkhof naeqlaf. Nawmaf ngar mawr, nawmaf ngar pov luf-eu-aq, nawmaf ngar mawr, ngaq nae jawr bisiq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq garkawv, tser kof jeq maeqdzeur yaf-eu ma. Aerkhawf, maqjir-euq mirnae iqnan paraer tawf ma de. 17 pov tiqpov khanqsaer jav-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq zaqkhav-anr bi taqler-euq garkawv mae. Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq Gaqnaqpu-anr parle keuv-euq mae. Gaqnaqpu khoerpu-anr aqcawq oermr bar gar le ngae, oermr bar gar aqgaf jav uir dawr-eu maqlof-aer, Yeqsur nae ircuf-anr aqgaf jav uir bipyeuf lar-euq pu mae. Teungae, Gaqbeqneqoq pu-anr jawr-eu sanqpaq-euq aqli tiq ghaq pyaqluf mae. Sanqpaq teughaq Yeqsur Gaqliqlaer mirkhanq-anr larkeuv-euq yagaq-awr, Yeqsur jawrgar lar-awr, ngaqli maqshir minav-aer tiqpov lavtaq naeq le sher laer shar-eu mae. Yeqsur aer-eu, Khaqjeq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq-anr maqya mawr-euq khoer-aq, nawmaf ngaq-anr maqjan-a laer aernaeq-awr, Ghof-ir-awq, nawqli taqler mae laer aernaeq ngae, sanqpaq khoerghaq Yeqsur-euq dawq-anr jan-awr ghof-ir luf ngae, irkanr pawnae tiqdeuq lar-awr, garpaer tanqpuq lar-awr, Nawqli taqler mae laer aergaq lar-euq mae. Ngaqli aqgeu yamq-anr taqler taq laer narhaq ngae, mirnan nan'ghanr paw naqliq tiq laf-anr pyaq-eu taqler mae laer yaqkhav khoerdeuq aernaeq ngae, aryamq khoer-aq, nawqli taqler mae, ghof-ir-awq laer Yeqsur ngaq-anr aernaeq laf-eu aryamq-anr tsaq-eu nga laer sanqpaq khoerghaq siq-eu mae. Khoermirnae, aqyawf khawf aqyawf-euq mishawr yaq dawqtawvluf Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, arhu jawr dzeur laf-euq deuq khawr-eu, nymq-mr jawr-eu tsawrhaq deuq khawf tiqkawv mae. Yawqha-anr maqaer, yawqha-euq yawjir nymrjir lafkhoer maqaer, shaqzanq guvgav jeq maqtaeq maqca maqkeuvle-euq khoer-aq, jan-eu jeq maqir lar-a. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Bisiq bimawr-eu jeq khawr-eu khaqjeq-aer ghae-eu jeq-anr nawmaf maqya mawr-euq khoer-aq, ngaq-anr maqjan-a laer aer-awr, Ghof-ir-awq, nawqli taqler mae laer aernaeq-awr, sanqpaq khoerghaq ghof-ir-eu mae. Yeqsur nae nawqli taqler mae laer aernaeq-eu aryamq-anr sanqpaq teughaq pyaevcaer hawngae, naqliq tiq laf-anr tsaq-eu nga laer aqyawf yawmuiq-aer siqduq-awr, Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mrtaq yaf-euq 18 pov tiqpov, Maqtaeq yawhuiq 8 yawnyir 16, yawhuiq 8 yawnyir 16 lafkhoer-eu, Nanrma ga anr-awr yanrle ngae, naef ur-eu tsawrhaq ghawqmyani-anr hawr-eu, nar-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr nae naef taedov naeq-awr, nar-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr khawf bi taqler-euq mae. Yeqsur teulof-aer janr-aq, Yeqsur aqyawf maqdaef le minav-aer nae ghawqmya khof ca ngae nae, Irsaqyar nae aertaq-euq dawq byanlarni janr-euq mae. Irsaqyar heulof-aer aertaq-euq jav-eu mae. Aqyawf aqdui-euq shaqzanq nargawr deuq-anr yurdzae-awr, aqdui-euq nar-eu gawr-eu jeq-anr pidzae-eu mae laer aertaq-euq lof-aer, Yeqsur-aq, nar-eu deuq-anr bi taqler, shaq-eu yanq-eu deuq-anr jawrshar bi yalar, naef ur-eu deuq-anr naef taedov naeq, shir-eu deuq-anr khawf bi ghofdaef lar laer, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq janr-euq mae. 19 pov tiqpov, Yeqsur Gaqdaqlar mirkhanq-anr irkeuv ngae, naef ur-eu tiq ghaq lmqbymr nae dovle-awr, Yeqsur-anr tanqpuq le-awr gurgur-aer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo-or, ngamaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu aryamq maqkeuv lar-aq siqtawr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, naef deuq-aq, ngamaf mar mar ni siqbuir lanma-anr tiqnan-aq, yapuf-ir yasaq-ir mae laer byacaevni siqduq luf mae. Teumirnae, Yeqsur-anr mawr ngae, Nawr ngamaf-anr khaeqnaeq-eu aryamq maqkeuv lar-aq siqtawr, nawr ngamaf-anr aqjox-aer taf te laer gur-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr tsawrhaq teughaq-anr nae taedov naeqlaf mae laer siqnya-eu mirnae, aqyaf teumaf-anr bi ur-ir laf laer shar-eu mae. Yeqsur naef khoerdeuq-anr, Tsawrhaq teughaq-anr nae dov-ir-awq laer aernaeq ngae, naef khoerdeuq dov-ir-awr, aqyaf khoermaf-anr ur-ir-awr, aqyaf khoermaf maqlan-aer lan-anr gapuf saef jir-eu mae. Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr, aqyaf bo deuq yamawr ngae, guvlar-awr meuq-anr caevghof ghae-awr garkawv khoer janaeq ngae, meuq yaq dae yaq deuq khawf caev hawlar ngae, naef ur-eu khoerghaq khoernav nav-aer khaqgha khaqgha-aer can-eu nuima juvlaevni sharshuq ni Yeqsur-euq maeqshi jawrluf gar yamawr, Yeqsur-anr khawf yamawr, Yeqsur nae naef taedov-euq gar khawf yasiq, naef navmaqtser baoq huiq-eu teughaq aqsurghaq nga laer guvlar-awr, ngamaf-euq mirkhanq-anr nae dov-ir naeqlaf laer shar-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo nga laer maqsiq nya-eu mirnae mae. Miqyaer-euq zaqyo laer siq lawnmr-aq, arnavni laqkhaq caer paq-aer ghae-eu nga. Tsawrhaq tiq ghaq-anr naef ghawqmya mawr urtaq-awr, maeqtsoeq maqdm ni nermyawvni uqsawq uqcif maqaer, gurgur-aer lmqbymr-anr ur-ir dovlar laer cancan-aer, garma khoerkanr-anr yagar garluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur khoerghaq-anr ghawqshaq gaq-awr, naef taedov naeq-awr, bimuiq lar-awr, irkanr bighof ir-euq mae. 20 pov tiqpov, aqdzawq tiq ghaq-anr dawq bingaeq nyalar-euq mae. Aqcawq tiqdeuq aqdzawq khoerghaq-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, naef anr-eu Yeqsur nae taedov naeq ghaq ngae, dawq ngaeq nyalar-euq mae. Tsawrhaq armaf mafma deuq teu-anr yamawr ngae zanqler-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq tiqpov-iq maqmawr haw-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu 21 pov tiqpov, myavbaef parbaef gar naef par ur caw ghae-euq tiq ghaq-anr lavtaq naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 22, Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 22-anr hawsher. Tsawrhaq teughaq myavbaef parbaef gar naef khawf par ur caw ghae-awr, dawq maqngaeq dov nya-aer shaq-eu mirnae, aqcawq nae aqyawf-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, Yeqsur aqyawf-anr naef taedov naeq-awr, myavbaef khawf bimawr lar, dawq khawf bingaeq nyalar-euq mae. 22 pov tiqpov, Yeqsur Gaqbeqneqoq meuq-anr ir-awr, jawrnan ngae nan khoergar jav-eu uqduq tanqnymr-anr guiqlanq shar-eu laer davler ngae, naef yawjawf ur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Naef yawjawf ur-eu khoerghaq yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Aqhur-iq Naqzaqlaer meuq-anr jawr-eu Yeqsur-or, nawr ngamaf-anr aqjeq taf te. Ngamaf-anr lavcawv le-eu laer nawr heugar oe teq lor. Ngar nawq-anr siqnya ma. Nawr-aq, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu ghaq mae laer aer gar, Yeqsur naef khoermawr-anr daeq-awr dawq maqbi ngaeq-a. Nawr ciqcurni jawr-awr aqyawf-euq lafkhoer nae dov-ir-awq laer aernaeq ngae, naef khoermawr tsawrhaq khoerghaq-anr aqyawfmaf-euq maeqshi bi coqdzae ghae-awr, tiqjeq-iq maq lavnarni dov-ir-euq mae. Teu-anr yamawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler taq-awr, tiq ghaq tirghaq aer-eu, Dawq teu-aq, aqjox ghae-eu dawq nga. Aqyawf dawq ngaeq-awr, naef yawjawf-anr dawq bif ngae, naef dov-ir-eu nga tawr laer zanqler-eu mae. Aqjeq mirnae zanqler-eu nga. Miqyaer-euq zaqyo nga. Aqdui gharduq kamq shir le-euq Miqyaer-euq zaqyo nga laer maqsiq nya-eu baqdanae zanqler-eu mae. Naef deuq-aq siqnya mae. Teumirnae Yeqsur naef deuq sarkir kamq-eu gar maqgeuf mawf-a. Aqjeq mirnae naef deuq Miqyaer-anr muir-awr, mq khoertav nae Miqyaer nae bi taedzae ka lef-eu yawsanr deuq mae. Mq khoertav-anr jawr ngae, mqtav ghaqkhaer pyeuf mae. Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr puiq-awr cae-awr maqcae baeq nya-aer naef pyeufle-euq mae. Naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr muir-awr puiq-eu yawsanr laer aer-eu mae. Teumirnae naef deuq Yeqsur-anr yawmuiq-aer siqnya mae. Mq khoertav tiqgar jawr ngae, Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu mae. Nymq-mr naef teudeuq mirtsaq heu khoertav doeni-anr jawr-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr lavshuq shaq gha luf-eu mae. Naef yawhaiq teudeuq tsawrhaqzaq-anr lafpyeuf paeseur bipyeuf lar, lavpyar bipyar, aqbyanq aqjawq bijawq-awr, ciqdui binar, mawrbawq bicoq-awr, tsawr uq bi uq, binar bigawr, bisaq biyanq-awr, jir bijir-awr, aqyawfmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer daqoq siqbuir lanma-anr bishaq cawle-eu laer lavcawv luf-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, mirtsaq khoertav oe-eu naef yawhaiq teudeuq nae tsawrhaqzaq-anr lavcawv jir-awr, siqbuir lanma-anr sheuqpuq jir-eu nga laer kakhof-eu gharduq, lavmuiq-eu gharduq oe-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq arhu jawr-eu deuq maqaer, iqnan jawr-eu deuq maqaer, aqdui-anr gaq-awr kakhof le-euq Yeqsur-anr maqpov ni, yawqha-anr muir-awr saeflar-eu yawsanr yawhaiq naef-eu maeqnan ghawqmyani caw tae luf-eu mae. Ngar gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr gaq-awr kakhof-eu ghaq Yeqsur mae. Teumirnae tsawrhaqzaq aqyawf-anr siqnya larni, zanqler paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq mr maeq-awr, shir-euq tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-euq 23 pov tiqpov, naef ur-awr mawrbawq coq-eu aqli yaqguq tiq ghaq-anr naef taedov naeq-awr bimuiq lar-euq, mawrbawq coq-eu ghaq-euq aqda Yeqsur-euq maeqshi awv byavlar-awr, Sanqpaq-or, ngaqli-anr ghawqshaq tiqpov gaqnaeq laf-awq. Mawrbawq coq duidui-eu baqdanae, tiqkhaeq maqtaq ni miqdzaq-anr khawf coqpuiv, ircuf-anr khawf coqpuiv-eu mae laer aer-eu mae. Aqda khoerghaq aer-eu, Ngar nawq-euq zaqlanr deuq jawrgar sheuqlaf-eu khawf, aqyawfmaf maq lavtaq naeqlaf nya nga laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Jan-eu nuima maqanr-eu naqlaeq laeq-eu zir heuzir-anr daefluf-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf naeq-aer aqmyan keuvni parya jawr ta. Aqmyan keuvni parya ov ta laer aer-awr, aqda khoerghaq-anr aernaeq-eu, Aqli khoerli-anr heugar sheuqlaf-awq laer aernaeq-awr, Yeqsur jawrgar sheuqkeuv laf ngae, Yeqsur naef khoermawr-anr daeq-awr, aqli khoerli lafkhoer ur-awr mawrbawq bi coqluf-eu naef khoermawr dov-ir-awr taqler shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq 24 pov tiqpov, jaqlaer-anr bi naqler-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq naeq-aer lawqjeq-awr, lan nuibaq paw caevler ngae, Yeqsur lanq-anr yufkhav luf mae. Teungae jaqlaer laerma bawrlar-awr irluv dzae duidui-eu mirnae, lawqnuiq-ir paq-aer pyeuflar-awr, zaqlanr deuq guvsaef taq-awr, Yeqsur yufkhav taq-euq gar lavnoeq-awr, Sanqpaq-or, ngamaf-anr kakhof naeqlaf. Jaqlaer baw-awr irkhawr nae pymq saef jir-eu keuvlar-euq mir-a laer aer gar, Yeqsur noeqlar-awr, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq-or, aqjeq ghae-eu guvsaef le laer aernaeq-awr nae, jaqlaer khawr-eu irkhanr-anr daeq ngae, ciqcur savni naqler-euq mae. Zaqlanr deuq teu-anr yamawr ngae, teughaq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga. Jaqlaer khawr-eu irkhawr aqyawf-euq dawq narhaq-eu nga laer, aqyawfmaf yawkaq ja-eu mae. Teungae keuvni, zaqlanr deuq Yeqsur-anr Miqyaer-euq zaqyo laer yawmuiq muiq-aer maqsiq duq maqjan duq-eu baqdanae, Yeqsur nae mr-euq khaqdzeq-aer ghae-eu jeq-anr yamawr ngae, yanq khawf yanqler, guv khawf guv-eu mae. Yanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq 25 pov tiqpov, kaqmur ngaq siq hawr-eu ngaqshaq nyiq mawr taef-anr, tsawrhaq 5000 ghaq-anr bidzaq daef-euq mae. Dzaq ngaeq dawrjaev ghovkhof hawngae, khavpuq 12 puq parbyan lar-euq mae. Yeqsur tiqnan nan ga-aer guiqlanq dawq maeqnaeq luf ngae, tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni narhaq luf-eu mae. Teungae nan-anr mq khawf cifle mawf-eu mae. Tiqnan nan ga-aer tiqjeq-iq maqdzaq ni narhaq luf-eu baqdanae, zaqlanr deuq khanqlan lar-awr, aqyawfmaf-anr pyaeq-awr bi ghof-ir-awq. Garpaer garlav kharjav-eu jeq bi pov dzaq-ir-awq laer aernaeq ngae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr, Nawmaf bidzaq-awq laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq zanqler-awr Yeqsur-anr aernaeq-eu, Ngamaf aqyawfmaf-anr bidzaq-eu kaqmur 200 byav arpoeq yeurlaq-ir-awr nae, aqyawfmaf-anr yabi dzaq ta lor laer aer-eu mae. Zaqlanr deuq zanqler-awr aer-eu mae. Tsawrhaq teumyani ghae-eu gar bidzaq ni pyur aqgar puvlaq-ir-awr, yeur-awr nae bidzaq-eu laer noeq ngae maqdov-a. Yeqsur zaqlanr deuq-anr nawmaf bidzaq-awq laer aernaeq-eu khoer-aq, zaqlanr deuq-euq nuijan-anr lawqhaw mawf-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr nawmaf kaqmur armyav siq anr te laer narhaq ngae, zaqlanr deuq tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr povhaw ngae, aqli tiq ghaq ngaqshaq nyiq mawr kaqmur ngaq siq anr gar yamawr-awr, Yeqsur-anr aerkhof naeq-eu, Heugar aqli tiq ghaq ngaqshaq nyiq mawr khawr-eu kaqmur ngaq siq anr nga. Aerkhawf, tsawrhaq heumyani ghae gar aqjeq aernya nya-eu laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Ngar jawrgar yurlaf-awq laer aernaeq-awr, aqyawfmaf Yeqsur-anr bif mirnaeq-eu mae. Yeqsur kaqmur khawr-eu ngaqshaq yur-awr, mq-anr ghawrleur-awr, Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awr, zaqlanr deuq-anr ciqnaeq-awr, tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr birnaeq birnaeq-aer tiqdaev yadzaq-eu uqtaf, jaqngaeq dawrjae deuq ghovkhof hawngae, khaqpuq 12 puq parbyan lar-euq mae. Kaqmur jaq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqma deuq hawr-eu zaqdeuq maqsawr-aer, tsawrkhav aqda deuq taef-aer 5000 ghaq byan-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf teu-anr yamawr ngae, tsawrhaq teughaq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqyo ngar laer noeqsiq ler noeqmawr ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu bisiq bimawr-eu jeq janr-euq ghawqmyani jav-a siq. Uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Armyav jeq armyav pov mr-euq deuq yagaq te. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq Yeqsur nae mrtaq-euq deuq nymq-mr 25 jeq-anr keuvni aer maeq dzeur ghaq ma. Heumyavni taef-aer maqjir-a siq. Yeqsur nae mrtaq yaf-euq jaganq-a siq. Maeqhu paw par narhaq siq de. Danqbav jawr-eu aqdui, aqkaqzaq deuq hawr-eu, daefgaq jawr-eu aqdui, aqkaqzaq, Miqyaer ghawqshaq gaqmyaer, Miqyaer guiqlanq baqda, iqnan aqyawf zaq pyeuf lar shawr. Miqyaer zaq pyeuf lar-eu lof-aer, jaqlif pardmq gui-awr, yawqdawq kawv-anr janr geuf-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq, Miqyaer-euq nanqyuq jeq-anr, aqdui laejae awqcawq tae kar beu. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. Maqtsaq maqdzoeq le nya-eu, maeqbawq maqgmq nya jeq-anr, dawqtawvluf-anr byaerdzae ya-awr, tsaqler dzoeqler nya-awr, gawqler gmqler nyani, lirmaeq hu paw laftav tae-awr ir ma. Turlar yawq aqdui, aqkaqzaq dawqtawvluf, iqnan Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer yawshaef khanqsaer, Miqyaer mirkhanq gharduq, aqdui laejae-awr mr kar beu. can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, aqyawf paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, aqyawf sheuqghae laf. Aqyawf aqdui-anr ghaq miqlar mae, Yawsanr Miqyaer paw ghaq khaqlar ni, aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr ghae nyani. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Khaqmae yawkanr pi-awr, gharduq deuq-eu tsawrhaq, Yeqsur jawrpaw povlar yawr. Yeqsur aqdui-anr ghaq nar bi nar mae, aqdui daefzir-anr tafmae yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqdui can ngae, khaqdzer lof-aer dzawr